Սուրիոյ հիւսիս-արեւմուտքը գտնուող հայաբնակ Քեսապ աւանը իր բարձրաբերձ լեռներով, անտառներով ու պարտէզներով կը շարունակէ մնալ Սուրիոյ զբօսաշրջութեան կարեւոր վայրերէն մէկը։ Սուրիական պատերազմի դժուար տասնամեակէն ու նախորդ տարի շրջանի մէջ բռնկած հրդեհներէն ետք այժմ աւանը վերագտած է իր կայուն կեանքը։ Զբօսաշրջութեան կողքին քեսապցիներու հիմնական զբաղումը կը մնայ գիւղատնտեսութիւնը։ Քեսապը ճանչցուած է իր գիւղատնտեսութեամբ օրէն։ Չկային պանդոկներ, չկային ճաշարաններ, չկային, աս վերջի 50 տարուան մէջն է, որ աս փոփոխութիւնները եղաւ, բայց հարիւրաւոր տարիներէ Քեսապը ճանչցուած է իր գիւղատնտեսութեամբ, պարտիզպանութեամբ եւ այդպէս ալ յարատեւած է։ Քեսապահայ պարտիզպանը ամէն առաւօտ իր արտն ու պարտէզը կ'ուղղուի աշխատելու եւ ծաղկեցնելու զանոնք։ Ան կառչած կը մնայ իր հողին։ Քեսապցին 100-էն 50-ը ատ տարածքի մէջ տակաւին կ'աշխատի, կը ցանէ եւ կը փորձէ աւելի բարելաւել հողին իրեն ատ կեցած տարածքները, մաս մըն ալ կան, որ չեն ցանուած, բայց կը մնայ քեսապցիին։ Քեսապի մէջ մարդիկ, այո, ունին կալուածներ, գնող կայ, օտար կայ, որովհետեւ մենք խառնուրդ երկիր մը կ'ապրինք, որ ոչ հայ կայ, եւ ատոնք իրաւունք ունին աս տարածքի մէջ ունենալու կալուածք, բայց մեծամասնութիւնը քեսապցիին է եւ պիտի մնայ, վստահ եմ, որ պիտի մնայ քեսապցիին։ Հայ երեք համայնքներու եկեղեցիները արդէն վերանորոգուած են, կը շարունակեն գործել, պահպանելով եկեղեցական ու ազգային աւանդական տօները։ Յատկանշական են Քեսապի մէջ ամէն տարի հանդիսաւոր տօնակատարութեամբ յիշատակուող Սուրբ Աստուածածնայ տօնն ու խաղողօրհնէքը, որոնց կը մասնակցին Սուրիոյ տարբեր շրջաններէն հարիւրաւոր այցելուներ։ Վերջերս Քեսապի քաղաքապետ ընտրուեցաւ քեսապահայ Միշել Չաղլասեանը։ Անոր համաձայն, աւանը ապահով է, տնտեսական դժուարութիւնները աստիճանաբար կը յաղթահարուին, զբօսաշրջութիւնը ամրան այս օրերուն աշխոյժ է։ Քեսապի ապահովական վիճակը կրնանք ըսել բաւական լաւ է հիմակու հիմա, բաղդատմամբ հին օրերուն բաւական մենք լաւ վիճակի մէջ ենք։ Մեր քով անցեալ տարի հրդեհները, որ եղան աս ծովեզերքի շրջանը եւ Քեսապի շրջանը, մեծ դեր ունեցան, դէպի ետ գնաց ամէն գետնի վրայ, բայց աս տարուայ սկզբնական նկատողութիւնները մեր շատ լաւ են եւ շատ մեծ յոյսեր ունինք, որ աս ամառը լաւ ամառ մը կ'անցնէ Քեսապ։ Աս տարուայ տնտեսական վիճակը հեղեղներ եղաւ, որոշ շրջաններ կամ պարտէզներ ատ պատճառաւ վնասուեցան։ Կրնանք ընդհանուր առմամբ ըսել ամէն գետնի վրայ Քեսապի եւ հոս տեղի շրջանի եւ հայութեան վիճակը լաւ վիճակի մէջ է եւ աւելի լաւ յոյսերով ենք դէպի առաջ։ Կիլիկիոյ վերջին պատառիկը համարուող այս աւանի ազգային միութենական կեանքը աշխոյժ է։ Քեսապցին իր աւանդոյթներն ու բարբառը կը պահէ այդ միութիւններուն շնորհիւ։ Օրերս Քեսապի մէջ բացումը կատարուեցաւ Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութեան նոր կեդրոնին, ձեռամբ Բերիոյ հայոց թեմի առաջնորդ Մակար արքեպիսկոպոս Աշգարեանի։ Մեր այս վերանորոգուած կեդրոնը պիտի դառնայ փարոսը, ուր պիտի ծաղկեցնենք մենք Քեսապէն ներս մշակութային կեանքը, իբրեւ Համազգայինի Համօ Օհանջանեան մասնաճիւղի անդամներ։ Կեդրոնը միութեան տրամադրուեցաւ Երկիր եւ Մշակոյթ համազգային կազմակերպութեան կողմէ։ Քեսապի մէջ Համազգայինը մեծածաւալ գործունէութիւն կը տանի, մշակութային զանազան ձեռնարկներ կը կազմակերպէ, ունինք մեր գծագրութեան դասընթացքները, ունինք մեր թատերախումբը, ունինք երգչախումբը եւ նպատակ ունինք անշուշտ պարախումբ ալ կազմելու։ Կասիոս լերան անտառապատ լանջերուն բազմած, բուսական հարուստ աշխարհ ունեցող Քեսապը իր դրոշմը ձգած է բնակչութեան վրայ։ Քեսապցին հիւրասէր է ու աշխատասէր, այսպիսի համբաւ կը վայելէ ան Սուրիոյ ողջ տարածքին։ Զարմիկ Պօղիկեան, Պերճ Պօղիկեան, Լուրեր, Քեսապ։